Os ydych chi wedi cael diagnosis o glefyd llid y coleddin, fe fyddwch yn gyfarwydd â nifer o'r symptomau. Poen, doli'r rhydd, gweidi o'ch penôl, colli pwysau, blinder eithafol, chwydu a thaflu fyny. Ac fe fyddwch hefyd yn gwybod os oes gennych chi un o'r ddau brif fath, clefyd Crohn's neu golitis ulserol. Mae'r we yn llawn dietegau arbenigol sy'n honni i bod nhw'n gwella neu'n reoli IBD. Ond y newyddion drwg yw mae ychydig iawn o dystiolaeth sydd ei bod yn gweithio. A phan fyddwch yn ystyried bod yr rhan fwyaf o bobl sydd ag IBD ar ddiet cyfyngol, di-angen, fe welwch pa mor bwysig yw'r ffilm hon ar hyn yr ydych yn ei fwyta. Pan fyddwch yn teimlo'n iawn a'ch IBD dan reolaeth, gall bwyta deiet da ac amrywiol o fwyd a diodydd eich helpu chi a'ch perfedd i aros yn iach. Mae'r canllaw bwyta'n dda yn ddefnyddiol iawn ar gyfer cynllunio prydau bwyd y diwrnod ac yn eich atgoffa i fwyta pethau o bob grŵp bwyd. Bydd hyn yn helpu i gael y maetholion sydd eu hangen arnoch gan gynnwys pethau pwysig fel calsiwm, haearn, ffeibr a fitaminau. Mae calsiwm yn dda i'ch esgyrn ac yn arbennig o bwysig oherwydd mae'r cynnydd yn y risg o gael osteoporosis neu dyneo'r esgyrn yn gweithygu drwy ddefnyddio steroidau. Bydd angen i chi wneud yn siŵr eich bod yn bwyta digon o'r bwydydd hyn oherwydd os yw'ch perfedd yn llidus, fe allai amsugno llai o galsiwm. Mae lefelau haearn isel yn gyffredin gydag IBD a gall achosi i chi fod yn anemig. Rhowch gynnig ar yfed gwydryn bach o sydd ffrwyth pan fyddwch yn bwyta bwyd sy'n llawn haearn, oherwydd gall helpu i gael haearn i mewn eich system. Gall olygu y bydd angen llai o feddyginiaeth arnoch, ond cofiwch y gallai gormod o sydd upsetio eich system hefyd, felly mae'n fater o gydbwysedd. Mae bwydydd sy'n llawn ffeibr fel ceirch, ffrwythau, llysiau a grawn cyflawn yn helpu i gynyddu'r bacteria da sy'n byw yn eich perfedd. Yn ôl gwaith ymchwil, mae bwyta mwy o ffeibr yn gwella eich iechyd cyffredinol, ac mae gwaith diweddar yn dangos y gall hefyd leihau llid yn y perfedd. Cynghorir pawb yn y Deyrnas Unedig i gymryd atchwanegiad fitamin D, ac mae'n arbennig o bwysig i bawb sydd ag IBD. Cofiwch y gall eich meddyg teulu neu dîm IBD wneud profion gwaed i weld beth yw eich lefelau haearn a fitaminau. Felly dyna beth sy'n digwydd pan fod pethau'n mynd yn dda, ond beth sy'n digwydd pan gewch chi fflamychiad. I geisio aros yn gryf, osgoi colli pwysau a theimlo cystal a phosib, rhowch gynnig ar fwyta ychydig yn aml, llysiau wedi stwnsio, dewiswch gig, meddal neu bysgod gwyn, ffa cymysg a chorbus, gan ychwanegu calorïau a ffrotein fel powdwr llaeth sgim, cnau deiar, enghraifft cnau mwnci, a menyn cnau mwnci neu gnau almond man. Rhowch gynnig ar ychwanegu llaeth hufen llawn poeth at gawl powdwr yn lle dŵr. Cymeriwch atchwanegiad mwynau a fitaminau A i Z os nad ydych yn bwyta deiet cytbwys am fwy nag wythnos neu ddwy. Os ydych chi'n poeni eich bod yn colli pwysau yn ystod fflamychiad, gallwch ddefnyddio'r ddolen hon i ddod o hyd i offeryn hunan sgrinio. Bydd yn eich helpu chi a'ch tîm IBD i weld a oes angen eich atgyfeirio at ddietegydd. Gwnewch yn siŵr eich bod yn yfed digon, yn enwedig os ydych yn taflu fyny neu fod doli'r rhydd arnoch. Edrychwch allan am symptomau o ddad hydradu, gan fod hyn yn arwydd bod angen i chi yfed rhagor. Y geg yn sych, cur pen, wrin o liw tywyll, teimlo fel chwydu ac yn orflunedig. Rhowch gynnig ar yfed diodydd yn araf a chyson. I gymryd lle halen a gollwyd, ychwanegwch halen wrth goginio a bwyta snacks a bwyd hallt. Ac osgoi gormod o gaffin ac alcohol. Gall clefyd Crohn's achosi i'r perfedd gulhau mewn mannau. Os ydych mewn poen ofnadwy neu'n chwydu bob tro rydych yn bwyta, efallai mai dyma'r rheswm. Mae'n bwysig dweud wrth eich tîm IBD fel y gallwch gael cymorth arbenigol gan ddietegydd. Bydd yr rhan fwyaf o bobl yn rheoli i IBD drwy gymryd meddyginiaeth.
Os na allwch oddef y feddyginiaeth ac mae gennych glefyd Crohn's, mae yna ateb arall. Mae'n drefn heriol a llym o gymryd atchwanegiadau hylif yn unig a dim bwyd o gwbl am hyd at 12 wythnos. Ond bydd angen i ddietegydd drefnu a monitro hyn yn fanwl. Cofiwch os ydych yn teimlo'n anhwylus iawn, dylech siarad â'ch tîm IBD i gael cyngor a chatgyfeirio at ddietegydd. Mae codau QR a hypoddolenni i'w gweld yn ystod y ffilm hon. Defnyddiwch nhw i gael rhagor o wybodaeth ac ymchwil ar fwyd, deiet a'ch corff.